Geupeukan Teulôk Meutaloe. Awai jak Teulôk. Meulôt. Nyan geupeukan Teulôk. Leubeh lagi. Ha, nyoe ka teurasa. Ya. Kana, kana lah. Kon lé kana, ka tu, ya. Jok kana bak tanda bekas nyang dah mamé nang tu. Ha, nyan lé hana. Beukureueng, ya Allah. Buka tu. Ketika puléh, ya, kerja peh-peh. Alhamdulillah, pokoknya kan selamat baru tabok, ha. Baru tabok. Nyang baru tabok je nyang lawét tu, ha. Kadang dia nyang kutéb je ka hai lah, lah. Ya, ke buku kutéb je. Bukan awak mau. Dia boleh na, hana ibu, bukan. Takkan tadi, biar tadi tu. Padit trép bah cek nyang nyakét nyang drama meh. 4 thôn. 4 thôn kah? Ha. Mungkin tu, ayo wah, kebetulan nanti kan. Nanti kan tanya adik budak lah. Ayo wah, kan gitu. Emang ayo wah, hai ke. Ngon puléh tan ayo wah. Sama, kan ya. Nyang untuk medik. Bagi ubat laju. Doktor ke? Ha, ngon puléh hana, kalau beuna ubat. Dari medik. Ubat nyoe dikontrol di, hana peumanyang, stabil. Jadi banjir di kalae kalau mau lagi jak juga no. Nyang 4 thôn tu nyang menderita drama meh nyan meu-i tapi. Ha. Meu-i tapi. Watèe geujak ureueng keunoe meu-i kah? Teungoh meu-i. Meu-i. Oh, jeuem balek, wah. Balek. Ah, jeuem balek. Ha. Di tabah ungkong keu jih nyoe, berarti alhamdulillah ka thô. Nyan lagèe luka biasa parot jih, lagèe luka ubah Honda. Ya. Cuma nyang keu tapeubat dalam lom. Ubat jih nyan awak nyan, nyoe phon nyoe awak lhôk. Ijok ubat di Abu Zal, menteri. Boh keunan, boh nyan rang kalsium. Ido balek ibu buda. Ibu buda, ha? Ha. Luka lom. Jeuet, jeuet lemak jeuet. Jeuet, jeuet. Ha, apa? Ha. Lagèe luka rubah Honda. Ya. Parot rubah Honda. Ka thô. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ha. Drama meh jih berarti, ha. Drama meh pernah ikheun. Meu-i. Meu-i, ya. Lagèe cek ngon buat puntông jih. Cek nyang buat puntông, kai peugah di doktor, meunyoe mubat koh gigi. Ya, betul, cek nyan. Apa, badai galon. Nyoe pubah, hanya pubah penyakit nyoe. Kan bahan lebih ngon ubah luka Honda. Nyoe na sibuleuen ka geujik bak jakah nyoe, hana lom ah. Hana. Hana buleuen. Hana buleuen. Sibuleuen kan hana buleuen. Ha, nang tiga, nang hana. Hari nyang taitong mandum na sekitar 15 uroe. Ha. Nyoe rutin geujik, kan. Ha, ma alhamdulillah nyan ka puléh. Dua rumoh ke, pi dua ya. Ha, ka thô bisa sempurna. Paling tidak, hai, lebih dan kurang habéh peuet boh bungkôh tu. Ya. Ha. Ya. Kan masalah. Karena cek kan. Ilôn pernah 900 ribèe, 800 ribèe teuboh ubat. Tapi kukheun keu dokto, peue dokto, okey, okey, wah. Ya, ya. Keu ureueng peue sikula iko, keu dokto keu sikula iko. Peue ai dua, meukian dia boleh. Ya. Ah, awai. Meutu-tu, lah, malu. Ya, tiga coba. Meunyoe tanyoe cek kan. Nyoe tanyoe bukon bak jakah nyoe kan. Nyoe alami nyang pertama sekali kan. Tapi yang penting tanyoe kan tausaha beuyakin. Ya. Hana nyang peupuléh pun juga Allah Taala tadi. Tetap ikhtiar pokoknya. Yang penting taikhtiar beuyakin. Keu nyoe mudah nah. Tacalon kalau pi bacut lagi. Hana proses ni tu laén nah. Ya. Mudah kerja. Ya. Simple. Kadang-kadang lagi nyang otak gok ya hana rasa, kadang hana kurang yakin dan percaya. Tapi setelah kalian merasakan lagi cek nyoe kalian buktikan keudroe kiban, pikheun reaksi jih nyang seulama nyoe 4 thôn ka menderita cek, geuderita nyoe dah mamé. Cak lagi, nanya ka foto tepak. Nyoe. Apa jih? Beutôi jih keu nyan. Nah, oh, boleh. Luka, ka meurambak. Nyang keu nyan iko-iko aki nyang kena luka, ah. Ah, boh nyoe pajoh nyoe ka. Nyang tembus keunoe kena. Ya. Nyang berarti total lheueh pajoh teh bak jakah. Anda, habéh ju. Boleh ju. Boleh lheueh pajoh jih teh bak jakah tadi, oh. Alhamdulillah. Wah, penyakit nyoe. Berarti jinoe bak cok saboh bungkôh tu je, ya? Kujak paling saboh kan. Ah, gak lah, cik, oh. Gak lah.